Turang ras senina, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sope sibenaken podcasta i bas berngi enda, sibegiken lebe Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ras ermengkah ate kami, iampeken kami man baNdu, Tuhan, sebab itemanindu kegeluhen kami seh i bas berngi enda, lit i bas mejuah-juah. Sura-sura kami bas berngi enda pe ercakap-cakap erpalasken kataNdu. E maka bereken man kami kepentaren, gelah beluh kami ngantusisa, jenari ndalankenca bas geluh kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata ibuat kami, e me Matius bindu 5 ayat 13 seh ayat 16. Rembang enda bahanta wari Minggu si nderbi. Jadi, erkiteken enda Minggu UIM, sekalenda pe podcasta UIM, e maka ibuat kami renungen enda mulihi ngingetkenca man banta. Iogeken kami katana bagenda, Matius 5 ayat 13 seh 16, nina, "Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambekken, jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i datas uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu kenca bage itutupina alu tumba, tapi itamakenna ku datas nahe pertendangen, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga." Ngerana kerna sira ras terang enda, enda e me salah sada bagian dari khotbah Yesus i datas uruk. Jadi, inti ntah pe pusat pengajaren Yesus e situhuna adi aku ngenensa, sura-surana dia mau merubah paradigma atau pola pikir si nterem e mbarenda. Sebab adi ndube, ikataken Kristen e lahiriah saja sudah cukup bage. Rajin gereja, rajin PJJ, enggo bias. Adi menurut Yesus arah perumpamaan, Kristen itu bukan lahiriah, bukan, atau yang berbentuk identitas bage, la bage. Sura-sura Yesus, kekristenan itu adalah nilai perubahan batin. Jadi adi kataken agama kebatinan, Kristen inilah kurasa yang paling kebatinan. Yang paling sakral lagi. Yang paling mistik juga ia menurutku. Karena kenapa? Empat kali sada tahun di gereja itu minum darah itu. Itu mistik itu. Itu kebatinan. Jadi Yesus sebenarnya mau berubah dengan batin kita. Maka kalau kebatinan itu berubah, em si berfungsi ia bage. Dia jadi berfungsi, berenergi dia. Kekristenan itu bukan nama, tapi dia nilai hidup. Gitu. E maka nina Yesus, bas bahasa Karo memang beda terjemahan banna. Nina, bagi sira, bagi terang, si seh kal perluna. Itu kata-katanya dua kali banna. Adi sira seh kal perluna man pangan, adi terang seh kal perluna man si gelap, gitu. Berarti i je datku identitas atau nilai diri orang Kristen itu diperlukan. dibutuhkan seh kal perluna gitu. Bage maka orang Kristen namanya. Jadi, garam dan terang, enda me situhuna, adi ikawitken ras UEM, United Evangelical Mission, situhuna mirip filosofina ras garam dan terang enda bage. Dia mau memberi diri supaya orang lain bisa menikmati kehadiranna bage. Itu yang dikejar oleh UEM enda. Ada karya, ada misi gitu. Kalau garam misinya mengenakkan, enak kin banna bage. Adi pangan kurang garam tidak enak, hambar rasanya. Fungsinya mengenakkan, sipeduaken. Adina sitama kin ndai misalna, sira ku daging. Adi la ndai tama ngasa ciger, ngenca tahan enggo mali. Adi tama sirana ngasa berngi pe la mali. Berarti fungsi sira itu dia mengawetkan, membuat orang lain tahan gitu loh. Tahan kita banna adi tama sirana. Makanya orang Kristen ini, di mana dia berada, orang lain bisa bertahan dalam hidup semacam apapun bage. Gitu kira-kira ya. Jadi, itu fungsinya. Maka menyehatkan. Garam itu kan menyehatkan. Seperti itulah butuhnya dunia ini untuk orang Kristen yang sejati. Itu dia, teman-teman. Maka UEM pe bage. Dia hadir itu membawa rasa itu. Kari terbagesen i bas podcast banci si pelajari kerna UEM enda. Tapi memang dia sama seperti itu. Bagi terang si seh kal perluna nandangi gelap. Ini kalau gelap manusia nggak bisa berkarya ini. Kalau gelap nggak bisa apa-apa, jalan pun tidak bisa, pasti jatuh. Maka fungsi orang Kristen itu kan memberi terang gitu, memberi gelah ngasup kalak maksimal hidupnya gitu. Supaya orang bisa berkarya. Jadi dia mendorong, menopang, ya, mengcoach nina kin. Mengempowering nina ka kin, mendevelop nina bage. UEM lah bage, develop. Maka kehadiranna itu betul-betul terang. Kalak Kristen itu kehadirannya betul-betul menjadi solusi. Em terang. Si paling, apa aku rasa ya, terefleksi sama aku. Kalau di Johanes, Yesusnya terang itu katanya. "Akulah terang dunia," nina adi bas kitab Johanes. Tapi bas kitab Matius enda, adi nendu kari terjemahan LAI, banna bahasa Indonesianya, "Kamulah terang." Coba, kalau kita ambil irisannya itu kan, adi Yesus nina, "Akulah terang." Nina Matius, "Kamulah terang." Berarti kamu dan Yesus itu sama-sama terang. Itu berarti kamu dan Yesus itu sama. Berarti jenari rehna kita me gundari Yesus, Yesus yang kecil itu di muka bumi ini. Dan itulah filosofinya persekutuan United Evangelical Mission enda, teman-teman turang senina. Labo secara persekutuan ngenca, adi tata gerejanta memang bage. Nina, pelaku-pelaku Tritugas Gereja itu bukan hanya gerejanya atau organisasinya, tapi perseorangan apa ya? Melakukan Tritugas Gereja begitu. Jadi perseoranganna pun garam dan terang, organisasinya pun garam dan terang bage. Maka adi langa kita seh ku je umpamana. Ini kan berarti ciri-ciri orang Kristen adalah ja kin pe ia dibutuhkan ia lalap bage. Bukan hanya di gereja, sebagai anak beru kin pe ia lalap ibutuhkan gitu. Dirindukan oleh kalimbubu asal erkerja gitu. Itu berarti Anda seh kal perluna gitu. Berarti kualitas hidup orang percaya betul-betul maksimal. Em sura-surana arah bahanta enda. Sebab kita pe anggota UIM, kita pe ikut di dalamnya. Kita pe bak jadi sira ras terang. Sebab kerehenta ku dunia enda memang betul-betul memberikan rasa enak ke dunia ini bage. Ya, bagem kira-kira turang senina, Tuhan si nampati kita gelah ngasup kita ndalankenca, lang bicara ukuri memang sira enda ku ja kin pe masuk nge memang ya. Kita kasih ke dia ke makanan enak pun umpamana lomok-lomok bage misalna, tama sirana, ntabeh. Enca tama ka pe kutakal manuk si bereken man biang, sira bisa gitu loh. Jadi dia nggak pandang bulu, memang dia gimana ya? Fungsinya itu yang membuat dia berguna. Ku ja pe ia memang sikap kin banna bage. Itulah orang Kristen, ku ja pe banci. Kebaikannya bukan tergantung, bukan. Tapi memang dia baik bagem. Bage me i bas berngi enda, teman senina, kita renungkan ini, kalau belum ke sana kita, ntah langa kita seh ku maksimal garam dan terang em jadi perayakenta. Tuhan memberkati, ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu, enggo berekenNdu renungen man kami i bas berngi enda. Sampati kami, Tuhan, kami pe tedeh ate kami gelah jadi garam dan terang orang-orang yang dibutuhkan. Bage kualitas hidup kami. Em harapen kami, Tuhan. Pakaiken kami, ciptakan kami menjadi ciptaan baru, supaya banyak hal yang bisa kami lakukan i bas kegeluhen kami i doni enda. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande, senina turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami berngi si mehuli man banta kerina i bas berngi enda, janah i bas berngi enda ngerana kita kerna Minggu UIM, alu tema UIM Satu Misi dalam Kristus. Jenari kari sigargari kai kin situhuna UIM enda, uga kaitenna ras GBKP, enda kari banci sidat arah narasumberta si enggo hadir ras kita i bas berngi enda. Janah paksa enda ikataken kami selamat datang man pendeta kami, Pendeta Lisa Selvina Beru Tarigan, Kabid Koinonia GBKP. Jua-jua. Pendeta, ateta bas berngi enda erkawiten ras Minggu UIM si nderbih denga si peringeti i bas tengah-tengah gerejata GBKP. Uga nge enda ndia kira-kira pemahamen jemaatta kerna UIM enda sedekah enda? Apakah UIM enda enggo cukup dikenal oleh jemaat GBKP? Ntah uga? Atau hanyakah tingkat Moderamen saja si enggo nandai UIM enda bas tengah-tengah gerejata? Mungkin banci enda jelaskenndu sitik, Pendeta, kerna si enda. Oke, turang senina, jumpa ka kita. Sekalenda kita ngerana kerna UIM. Adi isebutken U nina U nge. Adi bahasa Karo memang uem nina nge bage. Uem nina bage. Adi bahasa Inggris UIM nina. United Evangelical, evangelisasi. Mission, misi. United, kiniersadan atau persekutuan gitu ya. Jadi ini salah satu nama persekutuan gereja-gereja yang satu misi dalam Kristus. Yang letaknya, anggota-anggotanya ada di benua Asia, benua Afrika, ras Jerman. Iya. Jadi si telu e membentuk diri menjadi salah satu persekutuan di dunia ini. Janah dikenal itu ya. Kalau sampai sekarang, 39 anggotana, tapi sada yayasen. 38 adina gereja, ya. Atau sinode. Adi sinode 38, tambah sada Yayasan Betel yang di Jerman, jadi 39. Iya. Janah memang UIM ini betul-betul dia stressingna misi kin. Iya. Misi, tapi holistik ya. Holistik ningku e bagenda. Sedekah enda paham perpulungen, misi ningen e, RPI ku ja, bage, RPI ku je, gitu loh. Adi holistik nina, menyeluruh ia bage. Ia mberitaken sura-sura Dibata e, misi Dibata e, neruskenca ku doni enda bage. Iya. Secara holistik. Kari lit, kari sidat kita ya. Lit pernyataan misi si arah UIM nina bagenda. Adi bahasa Karona ya. Kita nggeluh i bas doni si erbage-bage. Lit si mbue buatenna, lit ka si la bias. Padahal kita e anggota tubuh Kristus. E mbarenda pembentukna, kepeken, aku pe kenca erlajar nge enda dadaku. Bage nina, aku me anak Tuhan. Kam anak Tuhan. Aku lebih buatenku, kam kurang. Iya, iya. Apa peranku? Bage kap latar belakangna pernyataan misi kalak enda. Oh. Kuterusken saja lebe ya. Terusken lebe, Pendeta. Sabar lebe gelana, iya. Kuterusken lebe. Soalnya menarik kalau buka Menarik. Oh, boleh, boleh ya. Yang berlebih memberi kepada yang kekurangan. Tapi coba terusken lebe, Pendeta. Iya, iya. Kira-kira konsep si berlebih memberi kepada yang berkekurangan ndai. Dan memang ini berkembang. La terpungkiri awalna Jerman memang yang memberi ini. Iya. Mereka menyatakan diri, mereka mampu memberi kepada Asia di beberapa, apa ya, termasuk Indonesia lah ya. Tapi lit kang Asia enda negara maju kan? Iya. Hong Kong contohnya, Kong iya. Misalnya, labo. Afrika, Iya. Berekenna. Tapi pemerekenna pe bage, mengangkat adrenalinta juga meniru dia bage. Labo gelah kita lalap tertandai, gitu, enggak. Bukan begitu yang dia bikin. Aku saja pe la ngabo ndekah kal, ya la ndekah ningen lit ka enggo kira-kira 16 tahun. Join ras UIM enda mungkin. Partnership. Kuidah bage pertumbuhan si ibanna bage. Mbarenda tangtangna, "Kukasih kau uang," nina ku Klasis Sibolangit, "kau gunakan." Jadi nggunaken cap kam beluh enggo jago. Begitulah dulu ya. Maka dungna e tahun berikutna, "Nggak boleh untuk retreat," nina bage. "Retreat pembangunan, oh no," nina. Dah kam kita sebenarnya sedang dididik kan? Iya. Makanya adanya nanti proses learning di sini. Dididik, gundari. La ka bo nari banci si ndai. Apa yang bisa kau buat untuk yang kurang ini? Nah, kau gundari. Maka gundari, GBKP pe enggo nge enda pindona, kam pe enggo megegeh nina. Bage kira-kira. Maka lit kang kolekte ekstranta guna UIM. Galang-galang gari si tama kerina. Sebab lit si kurang kan? Melala, masih ada yang kurang. Karena gereja-gereja yang anggotanya ini banyak yang kurang sebenarnya. Iya. Maka nina bagenda. Maka iajuk kerina si berbagai ndai, si lebih, si kurang, ras ertoto, ras ngelai, persis jemaat mula-mula. Ras ertoto, maka lit Minggu UM. Ras ngelai, maka lit United Action. Oke. Ras-ras kita beraksi untuk itu bage. Alu bage enggo siikuti perbahanen Jesus, mendalanken keadilen ras perdamen. Kalau ngomong saja apa bisa. Itu dia. Tapi adi sinen ku bas aras akar rumput, Pendeta. Paksa gundari enda melala denga kal pemahamen i teruh. Bahwa UIM enda bagi kata ndai hanya donor, pemberi. Erkiteken sedekah enda mungkin bas jemaat GBKP pe sitandai UIM hanya sebagai pemberi. Bagi kata ndai, lenga seh kal pemahamenta ku kita pun adalah pemberi. Erkiteken adi sidah pe secara global, peningkatan ekonomi i Asia ras Afrika enggo cukup signifikan meningkat. Oke, jadi enda uga kira-kira akapndu guna mengubah mindset, paradigma, ya? Mindset si bagenda rupa, bahwa UIM itu bukan lagi hanya pemberi, tapi 38 gereja anggota ndai tambah sada badan ndai, memang kin pemberi adina badan ndai, bahwa 38 gereja enda tuhu-tuhu sadarina kin makana lit kekuatan situhuna bas ia guna banci isumbangkenna guna UIM, guna nampati si kurang megegeh ndai. Aku sangat setuju sebenarnya. Ena terakhir rembang kakap dah kam, aku ras ketum ngikuti, kai gelarna, sidang raya ndai kai? Asra. Asra ini nih. Asia Regional. Bukan, oh, bukan ya? Yang di Tanzania kemarin. Oh, General Assembly. General Assembly. Sidang Raya UIM, iya. Sidang Raya UIM, bulan 7 ndai. Di situ sudah ngomong Jerman ini sebenarnya. Artinya ngomongnya gini, krisisnya yang membuat ya, krisis ekonomi global ini yang membuat, dia sudah ngomong, kami, iakap kami 20% potong kami, subsidi kami. Kan dah ngeh lah kita itu ya, dah tahu kita itu. Jadi ada beberapa gereja besar di Jerman ini yang selama ini menyumbang banyak-banyak. Kita gia GBKP, tangtangna aku sange KKR Moderamen, 1,2 M sumbang lo. Itu dulu. Itu dulu. Sekarang nggak lagi. Dianggap GBKP sudah mandiri. Justru dianggap GBKP bisa melakukannya. Tanggal 19 enda, 20, di Jakarta United Nation ini. Pepulungsa. Arah GBKP enda kan 300 juta pindone. Itu sebenarnya. Tapi memang uga carana merubahsa nindu ndai. Seri kangku arah setoren GBKP. La pe megegeh kelasista harus nge nyetor. Iya, iya. Sekai litna, gelah teh UIM enda Uga teknikna, si ase ngenca sen e, kai si bahan bage. Sebab dah kam lit pilar kalak. UIM kan punya pilar dia, punya area melayani dia, kan begitu. Bage. Adi aku bage kuakap, e maka, ih, adi secara pribadiku, kami saja alumni UIM. Seh kal buena, aku enggo seh kal buena kualoken. Bas UIM enda nari, secara pribadi ya. Kam bayangkan aku pernah di Jerman karena UIM. Iya. Aku S2 karena UIM. Iya. Gitu. Iya. Makanya kurasa di darahku ini, darah UIM. Betul. Itu dia. Tapi bagenda ia. Mana tahu perpulungen langa sedekah enda bage kal bage maksudku. Tapi dehndu, kai si ilakoken UIM gelah teh perpulungenta ka dehndu bage. Banyak sekali yang dilakukannya. Adina secara global umpamana misalna, bangunen enda. Iya. Enda. Iya, jelas si begi kami, 2 M lebih, satu-satunya bangunan fisik si UIM. Iya. Mobil diakonia. Iya. Itu yang untuk fasilitas umum kan begitu. Langa klasis si telu e. Iya. Sibolangit, Lübbecke. Dairi, Beblentheim. Herford, Sinabun. Itu udah berapa setahun? Iya. Lenga ka dana, apa? Dana rutin. Dana rutin si aloken kita tiap tahun. Enda sekali enda kan? Iya. Si terakhir enda ndai ka, si dat kerina si sakit. Iya, pendeta-pendeta si ndekah sakit. Iya. Luar biasa. Dan banyak sekolah-sekolah kita yang dibangun oleh mereka. Iya. KWK. Ih, banyak sekali. Justru mereka itu banyak volunteer ke sini. Iya, betul. Alpha Omega tiap tahun ada volunteer kan begitu. Itulah sayangnya mereka. Dan pendeta kita pun piga kap duja. Banyak di sana pendeta kita. Iya. Dan yang S3 disekolahkan pun banyak. Ih, lanai padah kira, gelahna adi sedekah enda lenga tah perpulungen, sekalenda enggo kukataken man banta kerina teman-teman. Iya. Gelah sieteh, ntah lit pagi surat bas Moderamen nari. Kolekte ekstra guna UIM nina, ula mberat ukurta meresa. Bicara galang pe si bereken reh jorena. Iya. Artinya ulana milit bahasa-bahasa kai kin debe. Kai kin debe, ntah kai kin, iya, UIM nina ka. UM, UM nina je lalap. Teruh kami bagi kan labo UIM nina, tapi UM nina lalap. Iya. Jadi ndai lit kam tersinget pendeta soal pilar UIM nindu. Iya. Enda mungkin banci perjelasndu, iya, tole gelah erbagesna pengangkan jemaat tapi kerna UIM enda. Jadi, misi si bage belangna si gambarken UIM ndai, ku doni merata yang banyak berbagi bage, banna area-areana atau sistematiskenna bidang-bidangna. Si pertama advokasi atau bantuan hukum. Jadi kepeken adi la keri GBKP, banci ia ngelapor ku UIM. Iya. Saja ban biasa dung nge bas kita. Iya. GBKP la pernah ngelapor bage la. Ya, saja, enti si potong kami, Pendeta. Lit begi kami, pernah memang i-support UIM kita i bas advokasi enda. Erkiteken lanai keri GBKP memang enda, arah Siak memang pada masa enda. Soal apa, mafia tanah. Oh. Di daerah Sibolangit. Sibolangit. Oh, iya. Enda pe, enggo i-advokasi UIM kita kerna si enda. Itu dia. Jadi, dia memberi rasa nyaman tuh itu kan. Iya. Itulah misi tadi. Iya. Itu berarti bahwa di misi itu memang UIM mau menyatakan dirinya itu lambang kehadiran Tuhan, like, bagi garam dan terang dan. Iya. Ernanam ya, ernanam. Jadi datang UIM ini, inilah yang terakhir Pak Parazian kan? Iya. Masuk S3. Iya. Aduh. La terjeng pandita ngenca sekolah. La terjeng pandita ngenca. Tapi orang awam pe. Orang awam, IT kan? Iya. Si memberi diri ya untuk GBKP. Iya. Ada kesempatan untuk di sekolah lanjut. Itulah development yang kedua. Development itu pengembangan diri. Iya, iya. Jadi UIM enda megah kal akapna, adi lit kalak la kesahsa keke, ipekeke GBKP, pasti dukungna. Iya. Em development ningen e. Iya. Membuat orang bisa berdiri dan berkarya atas diri sendiri bagi. Iya, iya. Itu megah kal akapna. Aku ada pengalamanku, makanya tahu kali aku tentang development ini. Coba kita ceritakan, ceritakan pengalamanndu. Ah, kalau ada nanti yang lihat atau entah je kam teman kami, sentabilah ya aku ceritakan pengalamanku. Ada adek dulu di Pasar Baru. Sentabi kal. Adek ini sakit. Sakitnya sakit mula jadi nina kalak Karo. Oh. Nah, mula jadi itu kan seperti ayan ya. Jadi kelas 4 kambuh di sekolah, malu dia sekolah. Oh. Dan setelah tidak sekolah kambuh terus. Rupanya depresinya pun ada. Karena dia waktu kami ketemu itu, dia aturna SMA. Iya. Kan udah malu kan perempuan. Kambuh rusur. Eh, la bere nandena ku ja pe, la bere nandena ku ja pe. Eh, apa kam mau, nakku, ningku. Aku sebenarnya mau njait, nina. Oh, kusuruhlah ia kursus njait i rumah Pilpil. Iya. Kursus dia, lanai kambuh-kambuh. Oh, reh orang partner ah ndai ku jenda kan, orang Jerman ke sini, Lübeck, bukan Jerman ya. Orang Lübeck atau kelas Lübeck reh. Ih, adi bage piga pe kami nggit ndanai, nina. Memanusiakan manusia gitu loh. Iya. Gelahna perpulungenta pe, kolektenta si 5.000, 10.000 ah ndai, memanusiakan manusia. Bagi. Ras la man jematta ngenca. La man jematta ngenca. Tapi seh pe ku Afrika. Ku ja pe, ku Afrika, asal lit bencana. Makanya ada yang ketiga, diakonia. Iya. Mobil diakonia kita itu. Iya. Langsung datang kan. Iya. Ras bantuan-bantuan lain yang KPB punya. Iya, iya. Luar biasa kan. Adi menurutku sangat luar biasa. Ini masih GBKP. Iya. 38 anggotanya, kam pikir. Iya. Ah, itu dia. Jadi ini luar biasa, menurut saya sangat luar biasa. Iya. Maka mission penginjilan ini kan dia menginjil juga ke mana-mana kan, UIM ini. Iya. Jadi penginjilan ndai la terjeng RPI ku jah ku jenda ngenca. Tapi kai gelarna, bekerja dengan tangan langsung. Bekerja dengan tangan. Iya, benar. Tidak hanya menerima Yesus, iya, tapi bisa membuat orang lain mengeluarkan talentanya. Iya, iya. Misine. Makanya disebut holistik. Iya. Maka partnership si terakhir lima kan, advokasi, diakonia, development, mission, partnership. Partnership kerja sama, em si kukataken ndai telu ndai. Telu klasis i GBKP, iya, ras telu klasis ka i Jerman, Jerman gitu. Si ifasilitasi oleh UIM. UIM. Iya. Ah, itu dia. Iya. Saja, berhubungan, berkaitan ras partnership enda, Pendeta, lit ka usur mun pemahaman si salah, si ngatakenca bahwa kita GBKP enda mitra UIM. Apakah betul kita mitra UIM? Entah kita enda memang UIM, GBKP adalah UIM, bukan mitra. Kita member. Iya. Member itu anggota. Labo mitra, ri. La mitra. Iya. Kalau mitra berarti kita tidak di situ. Iya, enda mungkin banci pertegasndu sitik, Pendeta, untuk meluruskan pemahaman si enda bagi. Jadi kitalah UIM itu gitu maksudnya. UIM yang kita bicarakan ini adalah kita. Kenapa bahasa Inggris? Karena ada orang Afrika, ada orang Jerman. Ada orang Hong Kong, ada orang Hong Kong. Filipina. Itu Asia. Kalau kami waktu ASRA ya, ASRA itu Asian Regional Assembly. Assembly, ya. Itu Hong Kong, Filipin, iya, Sri Lanka. Sri Lanka, apa lagi ya? Indonesia. Indonesia. Ah, itu. Selebihnya i Afrika. Selebihnya Afrika. Iya. Jadi si empat negara i bas benua Asia. Adina region Asia nina. Pe lit kang kalak, uga gelarna, membutuhkan ndai kal, iya, maksudku. Iya. Di Indonesia saja udah banyak dari GKITP. Iya. Ya kan? Tanah Papua ini lagi Minggu UIM kemarin kan? Iya. Si luar biasana, Pendeta, mungkin ingetndu denga uga kejadian letusan Sinabung si lebih 10 tahun. 2010 kan? Iya. teman-temanta i Papua, GKI Tanah Papua, ia sangana bergumul kal dengan kasus-kasus kekerasan si terjadi i Papua. Tapi tupung kita menderita oleh letusan Sinabung paksa e, ikut dia, ia kan? Mereken bantuan ku GBKP. Karena satu nama UIM. Iya. Erkiteken sada keluarga akapna kita i bas keanggotaan UIM ndai bagi. Jadi aku merinding aku. Padahal ingat dia si pun, rupa. Ih, ia pe menderita. Karena kam bilang GKI Tanah Papua ini, aku ingat kali ibu itu ya, Ibu Anet namanya. Iya. Nderkuh kal nge ia bas General Assembly. Memperjuangkan kenapa kami mau merdeka. Iya, iya. Karena sakitnya hati nengoknya kan gitu. Melihat kisahnya sakit hati bagi. Iya. Pe ban UIM. Erkiteken UIM. Betul. Ikut dia, betul. Iya. Enam. Adi kami sada moto bas kami pribadi, Pendeta. Tidak ada yang mustahil dalam UIM. Ya. Erkiteken kami pe bage katandu ndai, gejapken kami uga kami banci kujah kujenda sedekah enda arah GBKP, iya, erkiteken UIM, seh ku GKITP pe, iya, iya, berkebaktian ras jemaat i Wamena, daerah paling terpencil i Papua, erkiteken UIM ndai kang bage. Jadi situhuna manfaatna, senina seruang, bas kita UIM e seh kelalana, terutama man kita GBKP. Jadi bagi kata ndai, adina bagi kata enggo kataken pendeta tande leben, adi lit pagi kolekte ekstra nina bas gerejata imomoken guna United Action, tapi guna dana UIM, enda lanai min kai kin e, uem-uem nina lalap ninta bahasa Tendarat, me bage kap ndu pendeta. Iya, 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 iya. Iya, jadi sada nari akap kami si penting kal si bahas tuntas bas podcast berngi enda, Pendeta, kerna UIM enda. Sejauh ja enggo peranta GBKP guna mendukung UIM enda? Adi bage ndai enggo melala kita cerita, hanya penampat UIM man banta. Adi si kuidah ya, menurutku masih kurang. Karena yang mampu kita lakukan, tahun ini ada sebenarnya aksi karena HUT yang ke-30. Iya. Ada HUT, tapi i Jakarta. Iya. Maka teman-temanta si Jakarta, ya, sampatindu ka pepulung dana untuk United Action enda. Labo United Labo Action, United Action, tapi internasional, 30 tahun internasionalisasi UIM. Iya, 30 tahun hari ulang tahun UIM, Iya. Banna gerakan, bukan banna, Asia bergerak bersama. Iya. Maka hostna GKPS ngenca. Iya. GKPS, tapi panitiana empat pendeta. Iya. Enggo kubereken kami gelarna. Janah ya ngarap kal kami, ntah lit kam si bas Klasis Jakarta, ya, cocok kal iakap kami adina kam memberi hati untuk mendukung dahin enda bagela. Tahun enda, lang sebelum-sebelumna ada juga World Mile. Iya, itu setiap tahun kita Itu setiap tahun dan beda-beda tuan rumah kan gitu. Tahun yang kemarin isi GBKP isi Kabanjahe Kota kan? 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. World Mile. Makana adi la kita tuan rumah, caranta biasana berekenna baju kaos bisa dibeli, bage. Banna. Maka adi se-GBKP memang sudah kita sepakati, sekali setahun kolekte ekstra guna UIM. Iya. Jadi kalau kita ada hati, ya kami minta di satu momen itu situngtungken. Iya. Iakap kami gelahna maksimal kal kita i bas si enda. Jadi bagenda ia. Adi sisada kita mereken beasiswa man kalak, la ita ngasup. Tapi adi ras-ras kita, aku lanai bo kueteh piga enggo master ban UIM bas GBKP ndai. La master ngenca, dokter tapi enggo melala. Master, dokter. Iya. Kandidat enda dua, sebentar lagi udah keluar ini. Iya. Joyce dan Raharja kan gitu. Tiga sama Mas Nidar, Sherly Mas Nidar. Sherly. Telu. Iya. Kam pikir satu doktor itu berapa? Iya. Ini masuk lagi kandidat baru, masuk lagi doktor baru, kan gitu. Janah bagi kami pe, Pendetata Calvinsius Jawak pe, doktor dari, iya, dari itu, dari UIM bage. Pendeta Erik Barus almarhum. Iya, banyak sekali lah pokoknya. Banyak sekali, termasuk pendeta almarhum MP Barus 9 tahun di sana. Iya. Karena UIM. Iya. Dilanjutkan oleh Pendeta Abram. Iya. Pendeta Norita. Norita. Ah, itu dia. Iya. Jadi maksud bagenda pe perlu la gia kita. Bage. Ah, kan gitu. Iya. Ah, jangan pikirkan, "Ah, itu kan orang-orang yang tidak bersentuhan dengan saya." Janah enda begi-begi kami pendeta lit kang kesempaten enda bas dua jemaat i Jerman, banci pendetata melayani ku jah. Janah terbuka sangana lowongenna. Iya. Jadi man bandu pendeta-pendeta si Oh, iya. ngidah podcast berngi enda, Bisa banci kang daramindu informasi ku kantor Moderamen. Guna banci isampaikendu lamarenndu. Lupa kita sada nari. Iya. Tiap tahun telu volunteer Permata. Iya. Iya. Janah enda pe enggo simasukken berkas sada Permatata kang untuk ku Jerman sada tahun 2027 kari. Itulah banyaknya kam, artina si ibahan, artinya aksi UIM enda man memberna bage lah. Iya, iya. Gitu dia. Saja, mungkin, kai gelarna, kontribusita ndai agak kurang denga mungkin siakap adi nen sialoken kurang denga pemerintah bage. Jadi, nina nge adina bas mata UIM, GBKP enda megege. Iya, iya. Megege. Tapi siakap ngelap kita lang ari. Iya. Enggo pe rusur ngekataken bage. Sebenarnya kalau dibandingkan HKBP, kami tidak apa-apa. HKBP 6,5 juta. Kami, ya, paling kencang 350 ribu. Iya. Tapi GBKP itu besar nina bage. Gualah nari ningen pe. Ya, siaminken bahwa GBKP besar, Pendeta. Besar, besar, iya, iya. Jadi ope silanjutken mungkin sisapa lebe penontonta si enggo berkomen bas Facebook bas berngi enda. Teman kami Rina Wanda Ginting, Salom. Mejuah-juah ras bujur i bas kesetianndu ngikuti podcast berngi enda. Lit ka senina turangta Rinal Sitepu, Salom ras mejuah-juah. Salam Marturia dari Runggun Semangat, Klasis Katipa. Iya, betul. Salam man Pendeta Liza Selvina Tarigan ras moderator nina. Salam, salam. Salam balik turang Rizal Sitepu. Bage ka pe lit senina turangta Leo Martin Tarigan, salam mejuah-juah ka pe man bandu. Pendetanta. Pendetata dari pendeta. Iya, tetap setia i bas podcast Moderamen. Gelah alu bage banci ertambah-tambahna pemahamenta, terutama i bas berngi enda, ertambahna pemahamenta kerna kai kin United Evangelical Mission enda. Sebelum silanjut pendeta, akap kami mungkin banci sisapa ka lebe pendukung acarata berngi enda, para donaturta. Bujur man abang kami Pertua Alfredi Ginting, Bapa Al Niko Ginting, GBKP kilometer 4. Arah usahandu Percetakan Prima Jaya, Jalan Dokter Mansur, Komplek USU Medan, banci sampatindu dana untuk podcast enda. Bage pe senina turang kami, Bapa Pertua, Bapa Harvan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar. Arah usahandu tukang emas ras berlian, Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Lancar usahandu, Tuhan berkati. Bage pe senina turangta pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Panglong Barus si menjual alat-alat bangunan, si beralamatkan alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar Medan, atas nama senina turangta Adrianus Barus. Bage pe Artistika Kekri, si serkah enda pe enggo mensupport kita i bas podcasta. Enda ownerna abanganda Robert Sitepu, ras kakak kami Silvi Renita Beru Tarigan, jemaat GBKP Jalan Kota Cane. Senina turangta enda lit empat tokona, sada toko pusat i Simpang Katepul, e maka cabang Tugu Bambu Runcing, cabang Tiga Panah, bage pe cabang Balai Milala Mas. Adina perlu kita kue ulang tahun, mari sihubungi saja senina turangta enda, lit empat tokona ndai. E makana abang kami, Pertua Agustinus V Ginting, enda bendaharata GBKP Runggun Setia Budi Medan, arah PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan Kantor Pusat, si beralamat i Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, Blok R1, Ring Road Gagak Hitam, Medan. Mejuah-juah pertua, tetap semangat i bas mendukung podcast GBKP. E maka selanjutna, Pertua Ridwan Tarigan, arah usahana UDG Tarigan, si menjual daging babi, si beralamat i pusat pasar Kabanjahe. Janah si terakhir, e mekap bibi kami Jenda Mita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia, Duren Simbelang. Bujur man bandu kekelengen Tuhan, si enggo memberi hati ras pe memberi dukungan sedekah enda guna kelancaran acara podcasta. Silanjutken acara podcasta berngi enda, Pendeta, mungkin sitik nari banci turikenndu kerna UIM enda terdauhen. Adi bage kata tandai, memang pengajuk ninta enggo piga-piga kali sibereken man jemaat gerejata GBKP guna lebih mendukung UIM enda. Tapi la kap kami salah adina siulih-ulihi gia pilar-pilar UIM ndai, bage pe filosofi UIM, gelah lebih mendarat ia pemahamen anggota jemaatta kerna UIM enda. Oke, jadi kap kami mungkin banci turikenndu garis besarna saja, gelah lebih, ndai enggo secara detail situriken kerna UIM. Enda mungkin garis besarna, gelah banci lebih mendarat kal seh ku, la hanya terjeng aras runggun ngenca, tapi seh ku PJJ pe, ras personalna pe banci nandai UIM enda secara payo. Erkiteken kita me UIM enda, GBKP me UIM bage. Silahkan, Pendeta. Jadi, lit situhuna piga-piga, lima lah ya. Lima tujuan berdirinya UIM. Si pertama, mempertahankan pendekatan holistik UIM terhadap misinya. Jadi ia mau mengatakan bahwa bermisi itu begini. Oke. Jadi tetap dipertahankannya seperti inilah bermisi. Jadi bukan hanya mendukung saja, tapi gua kin ngatakenca, membuat orang menjadi manusia yang maksimal bage. Iya, bage banna, memanusiakan manusia, ya. Memanusiakan manusia. Bage carana idah kami, UIM enda, tujuan. Si peduaken, memastikan UIM sampai ke akar rumput. Memang seperti yang kami bilang, memastikan UIM sampai ke akar rumput untuk dijangkau dan ditransformasi. Makana personal pe adi ndai, anakku lah. Anakta si enggo kursus ndai. Dah kam enggo datna kal nanamna gundari enggo. Sanga enggo njait kaban jenda, gundari enggo njait pribadi ia bage. Oh, la memang usahana sendiri, ya? Bukan usahana sendiri. Iya, iya. Bayangken kapndu dari stres. Dulu selalu makan obat penenang itu bikin mamaknya. Anak serayanta nge. Kepeken stres ini kan kadang kambuhnya bukan stres bawaanna. Kai lit bas kita, kumat kerina me bage ia kak, ndo di stres kita. Bage kal nina mamakna bere, la kal ia banci ku ja pe enda, enda labo terpenalem ndarat, lo kita pang ninang berenda. Enda enggo njait. Enggo mandiri, udah percaya diri kan? Iya. Karena udah menghasilkan sendiri, gitu. Bage atena anggota UIM e, bage. Ditransformasi, diberdayakan, terus dilibatkan. Dilibatkan kin anggota UIM e, makana dah kam, aku kidah di General Assembly bage. Ngomong kita sikit aja dihargai loh. Kam pun rasakan itu kan? Amin gia langa bo pas kal ndai pengucapenta bahasa Inggris kan ndai, Ri? Sangat dihargai. Iya, betul. Adi bas sidang-sidangta lo, lit nge kita lo begiken teman pe. Iya, bage. Tapi adi ja asal ngomong kita, apapun kita bilang, datna kin mis ertina. Iya, iya. Itulah kurasa, apanya tadi, kai gelarna, pemimpinna memang, ya, banyak belajarlah kurasa, ya. Artina grassroots de, akar rumput de, jemat-jemat e bage. Adi kin umpamana UIM ndai seh ku jemat e, seh ku je pe atena ipekekena nge. Bage. Gitulah. Tapi memang banyak gereja-gereja masih tataran di atas cuman tahu kan gitu. Iya. Lang situhuna lit nge program UIM enda, sada program UIM enda, Pendeta, salah sadana, UIM Goes nina. Oh, iya. UIM pergi ke. Iya. UIM goes to congregation. Iya. Jadi la salah la, adina runggun misalna, nenahken UIM guna jadi narasumber. Enda, Mungkin sebagai informasi, kam pe mungkin tehndu, Pendeta. Iya, iya. UIM telu wilayahna, wilayah Jerman, wilayah Afrika, ras wilayah Asia. Asia. Masing-masing lit kantor wilayahna. Iya. Kebetulan wilayah Asia enda berkantor i Medan. Pematang Siantar. Oh iya, Pematang Siantar. Nai Medan, iya, pindah ku Pematang Siantar. Samping GKPS, kan? Kantor Sinode GKPS, iya, betul, Jalan, betul. Willem Pokokna Simarmata, kuakap ela salah. Iya, iya. Enda kari banci si share ku si Jumata. Searching pun bisa, ya. Iya, searching dulu bas Google pe banci, kantor UIM Asia. Kalau pusat memang di Wuppertal, Jerman, ya. Jadi la salah adina runggun pe langsung mengundang UIM enda sebagai narasumber. Iya, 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 iya. Erkiteken UIM enda GBKP. Ya. Jadi kita punya saling penghargaan dan saling mengakui. Iya. Jadi la salah adina siundang pe. Siundang. Bas gereja si deban nari misalnya sebagai narasumber selama ia anggota UIM. Dan memang itu kin partnership ningen e. Aku me kelompok partnership waktu di Afrika ya. Waktu di Asra aku kelompok partnership, jah wak aku kelompok ekonomi. Iya. Aha. Financial. Ada satu lagi, iya. Iya, iya. Aku kelompok financial di sanga Tanzania. Kelompok keuangan tadi. Keuangan. Iya. Adina jenda aku kelompok partnership. Jadi sura-sura UIM enda, gereja-gereja si lit Indonesia enda khususnya, adi la dana kena ndauh nina. Kena-kena saja jerban UMKM nina, mendukung financial itu tadi. Bage UMKM. Makanya kemarin sudah kita jejaki GKJ, GKIJ. GKJW. GKJW bersedia menjadi narasumber membuat kai kin gelarna, batang pisang si basa jadi keripik. Oh, kai, sebentar bonggol lagi. Pisang. Iya. Jadi keripik. Iya, kami sama Pendeta Dional dari HKBP semangat kan. Satu kita ya, bersatu kita ya, ya, gitu kami bilang. Ini hal si menarik. Mungkin banci, adi la apa, secara sinodal mungkin runggun-runggun pe banci bisa, bisa. Menangkap peluang enda me bagi kami, Pendeta. Artinya secara runggun bekerja kayak berpartner ras, berpartner ras GKJW. GKJW bisa. Gereja Kristen Jawi Wetan i Jawa Timur. Iya. 2028 mereka General Assembly. Iya. Host General Assembly. Iya, enda sada peluang si mejile. Iya, hal-hal seperti itu yang kita butuhkan. Iya, BPMR. Batang pisang kap ndu. Uwe. Adi kuta kami hampeki kak ningku. Jadi lambuk, jadi nakan babi begitu. Iya, babi ndai pe kak lanai kak enak kan nare. Jadi batang pisang lanai guna. Iya, iya. Dibilangnya itu keripik enak nina. Ih, kapan kalian datang ning kami bage? Adi lit kak ndu sentrumta banci dibina di situ kan. Ah, itu. Iya, iya. Jadi ditransformasi gitu. Enca si peteluken, mengatasi praktek dan pola pikir kolonial. Iya. Nggak boleh dibully gitu. Itu kurang setuju kalau UIM ini. Betul. Kolonial itu kan kita menjajah orang lain. Praktek seperti itu lanai kak na cocok bage. Pembulian atau penindasan, penghinaan, menumbuhkan kesetaraan dan inklusivitas sejati di antara semua anggota UIM. Iya. Sejahtera kin kita jumpa, la siakap kita kitik. Bage. Gitu loh ya. Iya. Aku pertama di Tanzania, "Halo, namanya siapa?" Bage mis. Lisa, atau 2 tahun kita enggo jumpa, bage lah. Bage. Iya. Padahal baru semalam gitu. Kulihat begitu. Memang begitu mau diapakannya. Iya, iya. Padahal GBKP ramah nina. Nina bas tata gereja. Maka ninta mendiversifikasi keamanan finansial. Si ndai. Iya. Maka memperkuat rasa memiliki dan partisipasi dalam UIM. Em si perlu sikembangken ndai. Janah transparansi keuangan bas UIM pe sangat-sangat dijaga, Pendeta. Lah, transparansi ngenca. Apa proposal, apa result. Iya. Bicara seri pe, adi la seri ras proposal, preteline. Edi. Elo terteki nemi. Edi. Aku tahu itu di mana, di KKR Moderaman. Iya. Ula kal cuba-cubaken mengalihken. Nggak bisa. Program si enggo iproposalken ndube. Iya. Enda banci kita blacklist-na langsung. Oh, itu. Makanya, maka maksudku, sikataken bage gelah ula. Jadi kai lah banna sen ku ndai ate perpulungen. Ih, sangat ketat UIM ini. Sangat, sangat ketat. Aku kuidah bage, oh. Ewe. Tiap tahun kan, 6 tahun, 6 bulan sekali kasih result gitu kan. Report. Iya. Janah ia lit audit internal dan eksternalna lengkap. Lengkap. Janah tantangna gereja-gereja anggota, Pendeta. Untuk seperti itu. Untuk siapa berani keuangan gerejanya secara sinodal ya, diaudit oleh auditor UIM. Berekenna reward man banta pagi. Oh. Lit kang pagi berekenna sejumlah sen. Oh. Ras biaya auditor ndai ditanggung sepenuhnya oleh UIM. Oke. Apakah GBKP berani? Kita udah mulai, kan? Pemimpin-pemimpin kita udah mulai masuk di audit, kan? Kalau ini berani GBKP, berani? Tawarkan ke UIM. Berani. Supaya auditor UIM mengaudit keuangan GBKP. Enda tantangan kang man bandu, abang kami, Pertua Augustinus Ginting. Oh, jadi dia pun jadi apa situ ya? Oke. Ada filosofi kan bilang tadi. Iya. UIM ini filosofinya empat. Si pertama global. Jadi dia sadar bahwa anggota UIM ini banyak beda-beda. Iya. Tapi sama semua. Betul. Sadar kan? La lit galang, la lit kitik. Iya. La lit bayak, la lit mesera. La lit hitam, la lit putih. Global nina. Dan itu realita sehari-hari nina. Maka struktur manajemenna pe kala, struktur manajemenna arah telu negara buat. Iya. Tergantung Anda potensi atau tidak. Iya, betul. Kalau tidak berpotensi gereja Anda, malulah UIM gitu. Iya. Oh, kan begitu. Itu dia. Maka erlajar kita, gelah. Udah kita malu-malu. Iya. Stafna pe, lit telu negara. Lit telu negara. Telu benuana, bagilah. Bagaimana? Termasuk i kantor, iya, i kantor Siantar pe lit kang kalak Afrika. Siantar pe lit. Malit, iya, orang Jerman sana kan? Iya, orang Afrika. Afrika pe, orang, iya, Afrika ada. Gitu. Iya. Memang ai kin, apa kena, kai gelarna, keadilan ini. Iya. Dia dulu berbuat adil. Iya. Baru dia bisa keluar. Bagaimana? Filosofi bana. Man banta, bana ni, man organisasi dulu, gitu maksudnya. Berarti kan kita UIM. Iya. Terus siapa ahli? Iya. Mari kita tingkatkan tanpa pandang bulu. Betul. Naikkan semuanya. Iya. Jadi potensi kal man potensi. Runggun-runggun. Runggun-runggun. Janah man pendeta, tapi pendeta, erkiteken UIM enda melala kal peluang-peluang man pendeta. Saja, kadang-kadang sangat disayangkan kapasitas pendetata agak-agak kurang denga, terutama dalam hal bahasa. Bahasa, ya. Iya. Adi beluh kin pe bahasa Jerman, nggo otomatis banci langsung, langsung kin. Dipekerjakan bagi pendetata, Pendeta Norita, Pendeta Abram Barus. Adina Pendeta Abram enggo kin beluh bahasa Jerman. Adi ia jah kin lahir, jah kin lahirna. Jadi, tes merenda ia langsung bagi. Iya, betul. Pendeta Norita, erkiteken bahasa Inggris nje ia beluh, erlajar ka ia lebe. Jadi, enggo me situhuna lulus ia bas tes ku Jerman ndai, erdahin i Jerman i kantor pusat UIM i Wuppertal. Tapi erkiteken bahasa ndai harus ka ia erlajar lebe nimai bagi. Jadi, akap kami mehuli adi man bandu pendeta-pendeta seluruh GBKP. Piga pendetata gundari, Pendeta? Sekitar 600 lah ya. 600, hampir 700-an. Iya, vikaris. Ula kam erlejar-lejar, ula kam bosan erlajar bahasa Inggris. Permata. Adi bahasa Jerman, weh, Permata pe. Permata melala kesempatan untuk ada banyak kesempatan. Jadi volunteer sada tahun i Jerman. Sada tahun i Jerman. Iya. Iya, enda ifasilitasi oleh UIM. La hanya terjeng gawah-gawah, la hanya terjeng sebagai turis ku Jerman, tapi erdahin i Jerman, dapat uang saku, amin gia la galang kal uang sakuna. Iya, tapi tetap lebih besar dari Indonesia, Indonesia. Gitu. Walaupun volunteer namanya gitu ya. Nah, global, maka pembelajaran. Jadi apapun di UIM ini jadi bahan pembelajaran bikinnya. Iya. Gitu. Bagiku filosofi ini bagus. Iya. La pe bagi ukur pembelajaran mana. Iya. Gitu. Jadi dia menghargai positif segala sesuatu. Iya. Si peteluken ekumenis, ekumenis nina, ekumenis nina. Iya. Kita semua global dan saling terhubung. Jadi Afrika pe kam, kam seninangku bage. Iya, iya. Bage nina, kita oikumene, kita satu nina. Iya. Seninangku kam. Labo anggota igelari bas UIM e, tapi keluarga besar. Keluarga besar UIM, bage. E maka si peempat kan perspektif yang berbeda. Iya. Perban beda budayandu, aku sangat menghargai perspektifndu. Kita pe seri budayata, beda perspektif. Beda perspektif. Iya. Tapi kita jenda me kurang menghargai itu. Adi jah mis perspektifta berbeda, nina mi sebagai. Jadi nina, pas berbeda e kita bayak nina, bage ka, bayak ita megegeh kita. Sebab telu benua lah ningku Eropa pe, Jerman mungkin. Asia, Afrika. Kalau semua bisa kita satukan, kaya dan kuat. Nina bage ban. Iya. Labo tuntutna aku bagi kam, kam bagi aku enggak. Ah, bage. Itu kebayaken e bas UIM e, ertina perbedaan tinai lah jadi kinibayaken e, ari. Labo kai gelarna finansial, labo finansial, si debanna bage. Iya. Itulah. Kuakap enggo seh kal gedgedna kubana karena UIM enda, ya. Iya. Yang kutahu dan kupahami dan ketika kuikuti, nggeluh ka pe ras kalak Jerman waktu tamu jenda ras aku ka pe ku jo. Lit kok perbagai dina kerina. Iya. Termasuk staf UIM, kam kan selalu berkomunikasi dengan mereka, ma ramah-ramah kerina. Ramah kerina. Bage ia. Artina la kita metumbur lah. La kita metumbur. Perlu kai pe bage berkomunikasi. Adina Permatante beluh bahasa Jerman, ma pang kak ndu kita ngusulkenca jadi staf. Iya, langsung. Itulah. Iya. Itu maksud. Jadi ini sebenarnya potensi. Iya. Itulah dia. Iya, jadi em si harus sikembangken bas GBKP, ari. Iya. Artina memberdayakan pendeta-pendetata, bage pe pemuda Permata gerejata guna banci kompeten ngaloken peluang-peluang si itawarken UIM bagi lalana bage. Iya. Jadi adina aku secara pribadi selaku staf oikumene i kantor, kadang-kadang gergetan pendeta. Lit peluang e bage, lit lowongan bas UIM nari. Ndarami peserta tapi mesera siakap bage. Ini lumayan. Enda enggo lumayan. Lumayan kan, yang ke Batam ada pendeta kita bisa di sana. Yang pastoral counseling ada pendeta kita yang bisa. Si kompeten kai bas bidang pastoral counseling, iya. Maunya seperti itu. Iya. Dan maunya jangan satu. Iya. Memang begitu. Gelah enca kita ngeranai ngenca, ia lalap. Bage. Ninta ka. Bage. Ula min bage, me bage maksudndu. Berarti semua UIM ini menjadi trigger min banta me. Erkiteken kesempatannya untuk kerina. Iya, untuk kerina, terbuka untuk kerina. Bahkan adina kuidah pendeta, staf UIM lit labo anggota gereja. Contohta kekelengenta si waktu si lewat, Terry Lynn Smith. Kai? Memang ia anggota gereja, tapi kehidupenna bagi labo rohani kel. Tapi e pe ia alo-alo. Oh, iya. UIM bagi maksudku. Janah enda mungkin labo ue, jelma akapna. Memang gitu. Enda mungkin labo budayata, bahkan kaum LGBT pe ifasilitasi oleh UIM bagi. Jadi labo betul-betul memang setuju. Iya, labo setuju ina, apa, tindakan LGBT. Iya, iya. Tapi diberdayakannya. Diberdayakannya, betul. Ipakena guna jadi staf bagi. Jadi enda sada hal si luar biasa kuakap bas kai UIM enda. Iya, filosofi, iya, betul, betul. Jelma si uga pe banci. Iya, alo-alona me. Iya, alo-alona iberdayakenna bagi. Makanya kehadirannya desken kehadiran Dibata nih. Iya. Bage kin bicara kita gia anak tagutul ma sialo-alo melala bage. Iya. Itulah UIM ini. Iya. UIM. Iya. Jadi idah kami pe kita labo UIM ngenca keanggotanta GBKP enda. Lang. Ada CGN. Bukan. WCRC, WCC, yang CCA, NN itu? Si kai, PGN. Iya, PGN banyak. Iya. Tapi tidak sangat seperti ini ya kan. Nanamna la bagi ras UIM enda, la hanya anggota, tapi memang kin keluarga kita. Keluarga kita banna. Oh. Adina si deban, idah kami enda sentabi labo kita mengecilkan lembaga-lembaga si deban, lembaga misi si deban, hanya terjeng anggota bagi. Anggota. Sementara bas UIM enda memang keluarga kin lah bagi. E kak maka suruhna kita kerina berpartisipasi nina ndai. Uga gelah anggota UIM e ikut kerina berpartisipasi nina. Bage. Memang siakap adi terlibat ia. Bage. Keterlibatan ini merga kal bas ia. Merga kal bas ia, ya. Janah kita pe mehaga siakap banta. Mehaga siakap banta, bage. Payo. Itulah yang di Maui UIM ini. Iya, iya. Iya, jadi enggo melala janah megetget bage katandu ndai si turiken, Pendeta. Iya, iya. Mungkin lit denga atendu si sharingndu kerna UIM. Iya, jadi iakap ernolih-nolih nge enda turang senina i japa pe kita, engkai makana ibahan pe Minggu UIM bas GBKP enda, em nandakenca bahwa kita itu adalah UIM bage. Iya. E maka ibahan Minggu UIM bage ia. Kita ka e, kita bas. Olanai si persilahang, bagi kata kami ndai secara pribadi, sen erga 10.000, lo kari jadi kai pe. Tapi ketika kam ikut muat bagin ku UIM, sen si 10.000 ndai, enggo sekolahkenna doktor bage, iya, bage ia kira-kira. Enggo sekolahkenna si S2, iya, sekolahkenna S3, enggo numbang diakonia ku ja, bage. Dengan 10.000 atau 5.000 kolekte ekstra tandai ngenca i. Edi. E maka ertina UIM enda membuka pintu bagi kita yang punya hati untuk bermisi bersama. Bermisi bersama seluruh anggota-anggota atau member UIM, si persada gegehta, sitik arah sitik arenda, iya, kai pe banci siban. Adi analisa GBKP saja pe banci 2.000 per bulan per KK. Dat dua gereja kali 1 M nina. Analisa GBKP. Iya. Coba bayangkan kam pikir, 5.000 untuk semua negara-negara yang tadi. Kupikir sada kabupaten si tukur sada bulan. Iya. Si banci. Edi. Edi. Kalau kita sama-sama. Iya. Dan UIM ini adil. Adil dia. Kita gia deh kam, asal lang ndaftar bage sanga peserta, deh kam, siapa nama kalian, siapa? Labo cocok. La bage nina maksudku, emang kau kari uang keluar kurang? Bage, la bage tipe. Iya, iya. Mana, era mana, iya, nina bandu. Paksana terus. Kita pai peserta bas kena nari. Oh, harus ikut, harus ikut nina. Iya. Padahal ia nggali rongkosna bage maksudku. Adi nai ras uang sakuta pe tanggungna. Gundari makana enggo kurang sen. Oe, gelah lit keterlibatan tandai pe. Iya, tapi ongkos gia kalak kapndu. Ongkos gia kapndu ku Jerman, ku Afrika. Ku Afrika. Iya, ku ja gelarna, Sri Lanka. Sri Lanka. Iya. Oh, yang. Iya, asik kalau kita ngerana, Pendeta, mungkin sisapa ka lebe penontonta. Iya, silakan. Enda lit turangta Firdaus, enda kuakap Pendeta takang enda ri. Pendeta KKR. Iya, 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 iya. Gereja eme rumahta ingan erlajar, ingan belajar geluh erkiniteken i bas ersada arih, kepedulian ras tanggung jawab bersama man doni. Amin. Janah lit ka enda senina turangta Oji Sojipa Perangin-angin. Semangat kam duana turang, nina. Semangat kami turang, adi tetap dukungndu. Iya, iya. Sri Anita Tarigan, mejuah-juah, selamat malam, selamat malam kam mulihi man bandu, Sri Anita Tarigan. Johnson Tarigan, salam, salam mulihi turang. Semangat kita kerina, gelah alu bage banci percakapenta erguna ras ernanam bagi si ras terang ndai. Iya, iya. Iya, enggo me enda melala kal situriken kerna UIM ndai, Pendeta. Ya, iya, betul, betul. Jadi, harapen kami min jemaatta si megi-megi ras ndedah kita berngi enda, turah min semangatna bage guna ngeteh terbagesen kerna UIM enda. Janah ikut muat bagin. Janah ikut muat bagin. Iya. Janah rajin ka kam nungkir-nungkir website UIM. Oh. Erkiteken je melala kal, kai gelarna, memang bahasa Inggris. Lowongan-lowongan. Bahasa Inggris memang, tapi banci gundari dengan IT. Oh, bisa ya. Si metahat, Pendeta. Ue, bahasa Inggris, soal bahasa ndai pe lanai, enggo bahasa roh kerin terjemahken kerina dengan bantuan AI. Oh, Maya, ChatGPT, ue. Iya, iya. Jadi, rajin-rajin kam ngintip-ngintip website UIM, jenari banyak kari peluang. Idahndu kari melala peluang-peluang, lowongan-lowongan pekerjaan untuk anak-anakta Permata, bage pe untuk pendetata bage. Jadi, beasiswa, beasiswa, atau apa, ya. Bage la hanya untuk pendeta tapi terbuka untuk umum pe. Si kompeten ia ras komitmen ia dung studina, ngendesken diri ku GBKP bage, artina nggit nampati dahin-dahin GBKP. Iya. Jadi enda banci nenndu, klikndu saja bas mesin pencarian Google, UEM, United Evangelical Mission. Enda kari enggo babaina kam langsung ku website UEM. Je melala kari datndu informasi-informasi, lit kang bahasa Indonesiana pe, bahasa Perancis, bahasa Inggris, bahasa Jerman, adi la kami salah bahasa Afrika, salah sada Tanzania tah pe ge bahasa Afrika, ras bahasa Indonesia. Bage, jadi lanai mesera informasi-informasi si bagenda rupa gundari. Jadi alu rajin ngawan perpulungenta, ngintip-ngintip website UEM enda ndai, arapenta pe pemahamanna kerna UEM enggo lebih tangkas kali ya, betul, betul. I bas wari-wari si reh enda, Pendeta. Cadat manfaat ia ri. Iya. Oh, ai payo. Enda mia, i bas United Evangelical Mission enda. Jadi iakap kami, adi mulia kal nge luhurna kin, luhur dan mulia cita-citanya UEM ini. Ya, kenapa tidak kita dukung bersama, bage ia. Iya, iya. Kita dukung bersama, dukungan doa, dukungan finansial, iya, dukungan ikut muat bagin i bas kegiatan-kegiatan UEM. Iya. Iya, iya. Kan gitu ya? Tuhu, Pendeta. Janah enda lit sada penungkunen bas ngawan perpulungenta nari, Pendeta. Kristina Ginting Munte. Shalom, Pendeta, kai nge syaratna gelah banci anak-anakta sekolah ntah dikursus dengan dukungan UEM? Oh. Mungkin banci terangkenndu kai syaratna gelah banci anak-anakta sekolah ntah pe ngikuti kursus alu idukung UEM. Sebenarnya, adi sanga Sibolangit, pindo kal ah syaratna memang finansial kurang. Iya. Iya kan, itu biasanya, ya. Artinya secara ekonomi kurang, janah lit min skill anakta e si banci ibangun. Iya. Jangan dari nol. Iya. Bage, adi kalak enda. Artinya, beluh erban kai. Iya. Bage. Banci dukung, misalnya nanti GBKP la ka erban proposal, adi Moderamen la erban proposal. Si erban proposal ia, adi anakta Permata umpamana, iya, bisa Permata, Badan Pengurus Permata Pusat erban proposal, banna kari jenda kursus. Iya. Bage. Bage. Kursus keterampilan misalnya, iya, ya. Bisa misalnya menjahit, iya, atau salon. Iya, teknisi sepeda motor. Teknisi sepeda motor, itu yang sudah pernah, kan? Iya. Jadi, bage teknikna, Moderamen tidak membuat proposal. Jadi, unit ras kategorial si erban proposal. Iya. Maka, adi Permata kin anakta ndai, umpamana, man bandu, kakak kami, kuakap ia ari-ari ras Permata Pusat. Iya. Gitu ya. Adi ndauhsa kal Permata Pusat, Permata Kelasista. Iya, iya. Ras Permata Kelasista ia suruh ari-ari. Iya, lit ia 20 kalak umpamana, iya, banci ban Permata Pusat proposal. Akan dilakukan kursus ini bagi 20 orang, satu orang segini bage. Iya. Masuk ke sana. Iya. Tidak tahun ini, tahun depan pasti gol. Bage ia. Apalagi, kai gelarna, teknikna itu membangun manusia, itu suka mereka. Iya. La membangun fisik, gedung bage lang. Membangun manusia, menjadikan manusia itu bisa berdiri di atas karya sendiri, itu sangat suka mereka. Iya. Bage. Iya. Em syaratna. Maka labo kal situ mesera adi lit energinta untuk bersada. Oh, weh. Artina, runggun-runggun mendata min pemuda-pemuda, tapi Permata si putus sekolah, misalnya. Betul. Permatata inventarisirna, iya, bas runggun si enda piga kalak, jenari ilaporken ku Permata Klasisna, iya, jenari Permata Klasis memfasilitasi ku Permata Pusat, jenari Permata Pusat erban proposal guna kegiatan enda bagi kan? Iya. Janah Erkawiten ras si enda Pendeta mungkin banci kang enda ka ikaitken ka ras KWK. KWK? Sebagai pusat pelatihan. Kursus wanita, ya? Iya. Artina lanai ya khususken kal untuk wanita, erkiteken UIM pe gundari enggo menuntut kesetaraan gender. Iya, iya, iya. Jadi labo wanita nari kal ngenca gundari enda si putus sekolah. Bisa. Remaja, pemudata si dilaki pe, permatata si dilaki pe melala. Bicara chef gia banca, kan banci kang. Chef kan bisa juga laki-laki. Iya, chef, kursus chef misalnya ya. Iya, iya. Apa kakakndu bagenda kal menjamurna? Kebutuhan kuliner enda. Iya. Janah untuk menghindari apa nde, pe enggo banci siukurken ras Pendeta, artina secara sinodal GBKP enggo banci ngukurken dengan marakna kegiatan-kegiatan judi narkoba i Tanah Karo enda. Betul. Makanya enggo banci sibentengi pemudata, permatata dengan kegiatan positif. Tahun depan enggo nge bereken kami mimpi sama Permata ini, tapi kan baru mupel dia, ya. Mimpi kan tahunna nandai diri. Jadi Permata ini bisa kerjasama dengan, saya selalu bilang, PPWG ini untuk membuat satu karya, klub bahasa kah, klub matematika kah. Kenapa enggak dari PPWG ini berangkat olimpiade? Saya bilang gitu. Bage ningku. Jadi, coba dibikin dulu karya supaya orangnya pun terbantu, PPWG-na pe berfungsi. Itu yang kita pikirkan. Ini sudah ditampung Permata. Mana tahu nanti setelah ada ini, turah ka bibit si bagenda ndai rupana, kan gitu, yang kuliner. Ah, akapndu PPWG-nta. Sah belangna ruang makan, deka banci jadi chef kan. Kursus chef. Siapa yang tidak mau? Gitu. Dapur pe mbelang i PPWG. Iya, dapur pe mbelang. Chef atau membuat makanan, koki atau si erban minuman. Bartender, bartender. Bartender. Gitu. Bage kira-kira. Iya. Banyak yang bisa kita lakukan situhuna. Iya, situhuna melala kal peluang-peluang arah UIM enda, iya. Artina bagi kata ndai, kita la nyumbang sen, tapi kita nyumbang sumber daya manusia, guna iberdayaken UIM pe banci kang. Bisa. Kontribusita bage. Jadi la terjeng sen ndai ngenca jadi sumbangenta. Sumber dayata pe sibereken guna ikembangken oleh UIM e pe banci kang bage ia. Jadi, man kakak kami Kristina Ginting Munte, enda kari banci arih-arih kita, iya. Artina penungkunen ndai banci kari fasilitasi moderamen guna icakapken terdauhen ras BPP Permata GBKP ari, gundari enggo BPP Permata gelarna, lanai PP ari. Ya, enda cukup melala penontonta berngi enda, janah cukup melala si merespon enda, lit ka senina turangta Helmida Sitepu. Salam mejuah-juah nina, salam mejuah-juah mulihi man bandu. Ya, meriah ukurta Pendeta erkiteken cukup melala si nonton kita i bas berngi enda. Siarapken bahwa si komen ras si nonton kita berngi enda banci ka e jadi agen-agenta guna nerusken, iya, agen UIM. Iya, betul, betul. Perpanjangan tangan moderamen ku runggundu masing-masing guna petandaken UIM enda terbagesen bas tingkat PJJ misalna ya, gelah enggo mendarat kal tuhu-tuhu UIM, United Evangelical Mission, labo UEM. United. Uwe, United Evangelical Mission. Enda menarik, artinya bahasa labo jadi persoalan, Pendeta, artinya UEM pe lo dalih. Uwe, UEM pe ninta. Adi bahasa Karo memang UEM nge. Uwe, e ka nge. Artina, em kap erkiteken UIM ndai enggo mendarat kal tuhu-tuhu kin iakapna GBKP pe. Erkiteken GBKP, karina, jadi banna pe karina, UEM, enda kami nina. Uwe, UEM nina. Iya, jadi, iya, terpuji Tuhan lah arah kerina kegiatan-kegiatan UIM enda. Arapenta ku lebe, reh teremna min. Iya, si ikut muat bagin, si ikut muat bagin, ras si menerima manfaat. Si menerima manfaat. Iya. Betul. Lang adina tupung letusen Sinabung mbarenda. Ai ge menterem nge si menerima manfaat. Terem kerina desa-desa si terdampak enggo ngenanami dampak UIM. La pe GBKP. Oh, la pe GBKP. Muslim pe ifasilitasi. Begitu. Jadi, enda mah, aku kuinget nai gedungta enda, Inganta enda erpodcast enda bagi belangna. Enggo pas bagi rumah si waluh jabu. Iya, iya, iya. Jelma sekat kerina, jelma kerina, betul, betul. Terdang jar, mentas pe tetap mesera bagi. Enda melah satu-satunya bukti fisik si dukung UIM. Alu dana si cukup besar. Langsung dibangun kin pe mungkin. Lantai dua. Heeh, sanga Covid sengi 1,6 M. GBKP saja. GBKP saja. Disupport UIM guna penanganan Covid. Padahal itu internasional, kan? Internasional, kerina dunia terdampak. Iya. Tapi banci GBKP menerima 1,6 total. Betul. Erkiteken dipercaya kita memang kompeten ras tuhu-tuhu kal kita, transparan kal, iya, iya, betul, menangani, betul. Tutus teta lah sangana penanganan Covid ndai bagi. Dan iya, janah, iya, pos enda pe, rumah digital enda pe ipake ka untuk posko Covid. Iya, iya, betul. Bagi, jadi, Mis idah karyana ndai me. Iya, secara GBKP kita enggo cukup melala lah. Cukup melala. Ngenanami ulih UIM ndai. Iya, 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 iya. Artinya, kolekte-kolekte si mungkin 10.000, 5.000 pe mungkin, iya, sada kan kalak gitu ya. Berikan kolekte, kolekte ekstra ndai bagi. Tapi erguna kal. Erguna kal. Ernanam kal tuhu-tuhu man, iya, nterem jelma, ribuan. Ban nterem si merisa kan, iya, gitu. Iya. Kak, maka ras-ras kita, bagi, si sitik e pe memang galang. Iya, iya. 5.000 kap ndu. Ewe. 350, 35 kali 5. Bagi. Enggo melala kal, iya, senna. Ewe. Kali-kali ini mungkin la terjangkau kita denga, tapi itulah. Enggo begini lah, 1,6 M, iya, hanya Covid ndai. Bagi, jadi ya, harapan kita kelebihna ulanai min lit, iya, apalah. Iya, iya. Lanai lit bencana-bencana si deban gelah. Lanai pedah lit dana UIM terkucur ku je bagi. Jadi kita kan nampati. Oh, kita kan nampat, semua malik pe kita nampati. Kita kan nampati. Ya, ya, jadi enda pe lit denga ka komentar arah kakakta Christina Ginting. Oh, sorry. Enggo tutup, Edi. Lenga ada, Kak. Itu makanya closing ini. Ya, terakhir ndai komentar bas kakakta Christina Ginting Munte, bujur bas penjelasanndu, berarti banci kap merekrut tenaga kerja untuk Permatata adi bage me nina. Iya, pasti. Pasti kali. Dan banyak peluang terbuka selagi kita mau bersatu. Bersatu, satu dalam misi Kristus. Kristus. Iya, bersama, iya, UIM. Jadi, enda kita enggo dat warning. Bage kap banasikna. Asik kita, kita ngerana ndai, Pendeta. Iya, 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 betul. Kita kan topik UIM enda memang adi ngerana kita. Sampai terang pe kari la keri-keri, iya, lit lalap topik si man bahasanta bage. Jadi, respon penonton tapi sidah cukup melala. Tapi sentabi erkiteken waktuta, senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bage pe kam nande bapa kami, harus akhiri kami perbincangenta berngi enda i bas kesempatan waktu si deban kari, si pegedang ka tole pembahasanta kerna UIM enda, gelah tuhu-tuhu banci sada kita kerina i bas misi Kristus. Jadi guna nutup perjumpanta bas berngi enda, akap kami mehuli adina ndai si buka alu renungan singkat ras pertoton, tutupndu ka alu pertotonta, Pendeta. Iya. Turang ras senina, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Iujungi kami podcast kami berngi enda, Bapa. Enggo kami melala ercakap-cakap kerna United Evangelical Mission, e me persekutuan gereja-gereja si lit i bas benua Asia, Afrika, bage pe Jerman. Tek kal kami, percakapen kami enda menjadi penyemangat man kami, ningetken kami maka kami me anggota-anggota UIM si radu ras si keleng-kelengen bermisi bersama layaknya misi Kristus ku belang-belang pertibi enda. Sebab adi irasken, ernanam kal kinirsadan enda. Bagem i bas berngi enda enggo erlajar kami, Tuhan, bahan maka enda tuhu-tuhu kal erguna man kami. E maka podcast enda pe erdalan erkiteken piga-piga dukungen kekelengenndu, kekelengen kami. Pertua Alfredi Ginting, ntah pe Bapa Alniko Ginting, Pertua Bapa Harvan Sinurat i Simalingkar nari, pengusaha Panglong Semangat Baru i Sibiru-biru, Panglong Barus, Panglong Barus i Perumnas Simalingkar, Artistika Kekri, Pertua Agustinus V. Ginting, Setiabudi, Bendum, Pertua Ridwan Tarigan, Jenda Mita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia. Kekelengen kami enda i bas keriahen ukur ras kesetianna, iberekenna tanda riah ukur guna ndukung podcast enda, Tuhan ersimulih man bana. Usaha si ibangunna berhasil, diberkati Tuhan, dan selalu memberikan kebahagiaan man bana. Teman-teman kami pe si mendukung acara enda, si erban kegiatan enda bidang marturia. Bage pe naras kami Tuhan memberkati, gelah kerina banci ilakokenna alu dem pengarapen ras pertanggungjawaben man Tuhan. Enda me dage toto kami bas berngi enda Bapa. Tek kami begikenNdu kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. Selamat malam, teman-teman kerina. Malam. Kita sedang berngi enda.